Nang kaikhwangmei, nang kaikhunmei, amu brother sister guay ruina mei tuang lu laatowmei khang suang tiipatmei suaihian bu e, sangay e twmei hei nang ruh khou, kaikhunmei ruh khou, Taiwan thang nang ruina bam chammei guay ruh khou, nang ruina nang tuang priestly ministry taanc chammei ruh khou, suaihiam mbu layna tii kailou pu tho twna nang khang suang ganvthauhmei kaikhunmei guay ruina suaihiam swna mei lu khou sualou puni the. Lu suan makpui hu khou, I would like to extend my sincere thanks and congratulations to Father Pauzai Gai. Pamei, meic guayna hu salou khang the kumna, nang rana ram mak ge, nang chaibung, nang pou nunc khatni nang chailu nunc nang ta backup sw khang nai bam de, nang rana mak ge, dunganv ta bam sini, nang le twna bamna tan tan bam pu de, aniu tuang ravsuai khou ryanra ryanriu pui ganv khou ni nang le twna bam chan tam tan de twmei khang aniu rui suanlou khang the. Kumna aniu rui kham mak khou, aniu tuang father, sister khatni brother nunc tuang zanc thu rui gift kalauna nai e, mei tei gang laalou o khou hei twna salou ni the. Kamei teng khang Ruangmei de khou gulu gang suang hang ding nin the. Chinese lu kham tu ti sualou puni the. So now may I request Brother Reuben Thaimei. Aniu tuang present tiilou khang the. Thank you the, Brother Reuben. Father Pauzai Gai John ai kai Ruangmei pang khou tamruna kanei tangmei thi de, Father nunc ban hu lou kha. He is a 32nd Ruangmei priest. So we have got juniors and now we are becoming seniors. Nang tuang kaganv, nang tuang kaguay, tii o nang khang ganv puni. Ravguangc zanc khou tiipat ro, suaihiam phang dat puni. Laatowmei khang suang tiipatmei sangay e, kalung nsalou, kabaanc hamh patna, kapanty tiilou, nza tuang makna, apum adu, aningting kaguay, tiipat the Ravguangc nang khang. Karana khang ningna nsa de, mani kakhang na ningmei, tiipatlou pu khou ruina, ram guay phang dat khang de. Laatowmei khang suang tiipatmei sangay e, kalung nsalou, kabaanc hamh patna, kapanty tiilou, nza tuang makna, apum adu, aningting kaguay, tiipat the Ravguangc nang khang. Laatowmei khang suang